Gaius Plinius Romano firmo suo salutem. Municeps tu meus et condiscipulus et ab inunta aetate contubernalis, pater tuus et matri et avunculo meo, mihi etiam, quantum aetatis diversitas passa est, familiaris, magnae et graves causae, cur suscipere augere dignitatem tuam debeam. Esse autem tibi 100 milium censum satis indicat quod apud nos decurio es. Igitur, ut e non decurione solum, verum etiam equite Romano perfruamur, offero tibi ad implendas equestres facultates 300 milia nummum. Te memorem huius muneris amicitiae nostrae diuturnitas spondet. Ego ne illud quidem admoneo, quod admonere deberem, nisi scirem sponte facturum, ut dignitate a me data, quam modestissime, ut a me data, utare. Nam sollicitius custodiendus est honor, in quo etiam beneficium amici tuendum est. Vale.